brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ನಾನು ಇಂದಿನ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡ, ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಮತ್ತು ಬ್ಯಾರಿ ಈ 3 ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜನ್ನು ಮಿಕ್ಸ್ ಮಾಡಿ ನಾನು ಮಾತಾಡ್ತೀನಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ನನ್ನ ಟಾಪಿಕ್ ಇರುವಂಥದ್ದು, ನಾನು ಪ್ರಸ್ತುತ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ಸ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಇದರ ವ್ಯವಸ್ಥಾಪಕ ನಿರ್ದೇಶಕನಾಗಿ, even though the theme of this today's first session is Biztech Summit, I'm not going to explain much about the business. I'm going to talk about the various schemes of the Karnataka Minorities Development Corporations Limited. ಇಂಡತ್ತೆ ಇವರು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬಿಸ್ಟೆಕ್ ಮೀಟ್ ಆಯ್ದಲ ನಾನು ಫಸ್ಟ್ಗೆ ನಿಂಗಾಗ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ಸ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ಲ ಬಿಸ್ನೆಸ್ಗೆ ನಂಗಲೆ ಕರ್ನಾಟಕ ಸ್ಟೇಟ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಹೆಂಗಂತೆ ಅವರು ಎನ್ಕರೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಹಾಕಡು ಅಂಟ ಚೊಲ್ಡೆದ ಬಗ್ಗೆ ಅವರು ತೆಲ್ಲ ಬ್ರೀಫ್ ಆಯ್ತು ನಿಂಗೆ ಚೊಲ್ಡೆ. ಇಪ್ಪ ನಿಂಗೆಲ್ಲ ಗೊಂತಿಕ್ಕು ಮೀಡಿಯತ್ಲೆಲ್ಲ ಈ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಪಾಲಿಸಿ 10 years ಹಾನರೇಬಲ್ ಪ್ರೈಮ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ರೀಸೆಂಟ್ ಆಯ್ತು ஒரு பெரிய ஒரு ಪಬ್ಲಿಸಿಟಿ ಬಂತು. அதில் பின்ன ಕರ್ನಾಟಕ ಸ್ಟೇಟ್ಲೂ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಪಾಲಿಸಿಗೆ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಎನ್ಕರೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಉಂಟು. ಬಟ್ ನಿಂಗೆ ಸ್ಟ್ಯಾಟಿಸ್ಟಿಕಲ್ ಚೊಲ್ಲೋಣಂಟ ಹಿಂಗೆ ಇಡೀ ಇಂಡಿಯತ್ತದು 95% ಆಫ್ ದಿ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಡೇ, ಆಲ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಸ್ಟೋರಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಡೇ, ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಈಸ್ ವಿಚ್ ಈಸ್ ಹ್ಯಾಪನಿಂಗ್ ಇನ್ ಕರ್ನಾಟಕ. Out of that 95% of what is happening in the Karnataka, Bangalore is the main city. So ninga ella raayettedu nangale South Canara, Mangalore, Coorg ingante place ninga Bangalore bandanga ninga ude indanga savad chonne bole ninga chiri business kude bandanga. You are here in the startup capital of the world. To give you a statistics, nanga US la Silicon Valley ant cholda, Silicon Valley likkade IT engineers only 15 lakhs, but in Bangalore 25 lakhs engineers are. It is one of the biggest IT city in the country and all IT city in the world, and also it is a startup capital of the country. ಕರ್ನಾಟಕತ್ಲ ಈ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ಗೆ ಎನ್ಕರೇಜ್ಮೆಂಟ್ ವಿಚ್ ಇಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ವೇ ಬ್ಯಾಕ್ ಇನ್ 1986. ಇನ್ 1986 ಕರ್ನಾಟಕ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನಿಕ್ಸ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ಸ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಅಂತ ಚೊಂದಿಟ್ಟವರು ಕಂಪೆನಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಹಾಕಿಟ್ಟು ಆ ಕಂಪೆನಿ ಮುಖಾಂತರ ಇನ್ನದು ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನಿಕ್ ಸಿಟಿ ಅದಕ್ಕೆ ಅಡಿಪಾಯ ಹಾಕಿಟ್ಟಿಂತು. ದಟ್ ಈಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಕ್ಯೋನಿಕ್ಸ್. This is the first initiative. Thereafter, during the SM Krishna government ITBT policy act, Karnataka government is one of the first government in the Karnataka in India which is having a separate secretariat for the information technology and business technology. In ade ITBT secretary under there is a startup cell undo. At present nangalte existing government Priyankar ge sir, he is the honorable minister for this ITBT and startup, and there is a ITBT secretary is there, so which is headed by the IAS officers. Coming to what Karnataka Minorities Development Corporations does regarding this startup and also how it will help the minorities. As you know, the minorities, not only Muslims but also Christians, Jain, Parsi, Buddhist and Sikh. These are the 6 communities band. So this 6 community ಇದಲ್ಲ ನಾನು ಅದಲ್ಲ KMDC MD ಆಯಿತಲ್ಲ. ಈ ವರ್ಷ ಫಸ್ಟ್ ಈ ವರ್ಷ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ಗವರು ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಇಲವೇಟ್ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಅಂತ ಸ್ಕೀಮ್ ಬಂತು. ಈ ಸ್ಕೀಮ್ಡೆ ಥೀಮ್ ಅಂದರೆ ಚಂದಂಗೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಇನಿಷಿಯಲಿ ನಿಂಗಾಗ 50 lakhs ಗ್ರ್ಯಾಂಟ್ ಕೊಡು. ಸೊ 50 lakhs ಗ್ರ್ಯಾಂಟ್, ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ಎ ಲೋನ್. ഇതിൽ ഈ 50 lakhs ഗ്രാൻറ്റ്ಗೆ ആർ വിന്നർ അങ്ങലിದ ವರ್ತ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ಇನ್ ಟರ್ಮ್ಸ್ ಆಫ್ 50 lakhs. അങ്ങಗೆ ഒരു സ്റ്റേജ് പ്രൊവൈഡ് ആവുಡು. ഇങ്ങനെ പേര് വേൾഡ് വൈഡ് ഇലവേറ്റ് കർണാടകത്തെ സ്റ്റാർട്ടപ്പ് പോളിസിൽ ഇങ്ങനെ സെലക്ട് ആയാലും ചൊന്നെങ്കിൽ വേൾഡ് വൈഡിൽ വെഞ്ചർ ക്യാപിറ്റലിസ്റ്റ് വേറെങ്ങൾക്ക് ഇങ്ങനെ പേര് പോണ്ടോ. അതിൽ പിന്നെ അത് ദറ്റ് സ്റ്റേജ് ഈസ് ദ മച്ച് ബിഗർ ദാൻ ദി 50 lakhs.
ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಎಂದರೆ ಅವಡು ಚಂದಂಗೆ ಈ 50 lakhs ಇರೋದು ಅಥವಾ ಈ ಸ್ಟಾರ್ಟಪ್ ಪಾಲಿಸಿಲ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ಸ್ ಆಯಂಗ ಹಂಗಾಗಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಹಂಗಾಗಿ ವೆಂಚರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲಿಸ್ಟ್ ಮಾರು ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಹಾಕೊಂಡು ಇಕ್ಕಿಡಾರು ಹಂಗಲ್ದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಆಯಂಗೆ ಅಥವಾ ಬಿಸ್ನೆಸ್ಗೆ ಫಂಡಿಂಗ್ ಬೇನೆಂಗೆ ವೆಂಚರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲಿಸ್ಟ್ ಮಾರು ಕೊಡ್ಕೊಡಾರು. ಈ ವರ್ಷದ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ದು ಬಿಟೆಕ್ ಸಮಿಟ್ಲ ಅರೌಂಡ್ 780 crores rupees ವೆಂಚರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲಿಸ್ಟ್ ಸ್ಪಾಟ್ ಆನ್ ದ ಸ್ಟೇಜ್ ಹಂಗೆ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಹಾಕ್ಯಾರ. ಪ್ರೀವಿಯಸ್ ಇಯರ್ದು 11 ಸಕ್ಸಸ್ ಆಯಂಗಾಗ. ಸೊ ದಿಸ್ 11 ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಅಥವಾ 11 ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗೆ ಅಪ್ಲೈ ಹಾಕೋನೆಂಟ ಹಂಗೆ ಎಂದ್ರೆ ಬೇನೋ ಎಂದರೆ ಕ್ವಾಲಿಫಿಕೇಷನ್ಸ್ ಎಂದರೆ ಬೇನೋ. there is no education qualification is required. You need to have a solid business concept, that's all. You require to have a solid business concept. Thereafter there is a criteria that it should not be a proprietorship, it should be either a partnership firm which is registered under the Register of Partnership Firms Act, or it is a private limited or a public limited company. One of these criteria has to fulfill to first to get into this ones. సో కర్ణాటకలో ఈ స్టార్టప్ స్కీమ్లో 3 categories ಉಂಟು. ಒಂದು ಜನರಲ್ ಕ್ಯಾಟಗರಿ, ಪಿನ್ನೊಂದು SC/ST ಕ್ಯಾಟಗರಿ, ಪಿನ್ನೊಂದು ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್. ಜನರಲ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ 6 ಕಾಂಪಿಟ್ ಹಾಕ. ಜನರಲ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ಲು ಎವ್ರಿ ಇಯರ್ ದೆರ್ ಆರ್ 100 ವಿನ್ನರ್ಸ್ಗೆ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಹಾಕಿಟ್ಟು lowest is 25 lakhs, highest is 50 lakhs. Athartolo 100 people's government will give the grant. This is the first stage grant, no taking back, it is not a loan or anything. ಅದಲ್ ಪಿನ್ನೆ SC/ST ಮುಂಡಲೆ 10 ಕೊಡ್ಕೊಡಾರ. ದೆನ್ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್. ಇನ್ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ ಆಲ್ ದ 6 communities will be competing together for this. So this general category, that 11th scheme was there from the last 7-8 years. But minorities first time this year 2025-26 the present government has kept 4 crore rupees funds for the 8 companies. ಈ 8 ಕಂಪನೀಸ್ಗೆ ನಂಗಲೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ದ ಸ್ಟ್ಯಾಟಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ನೋಕಿಯಂಗೆ 147 companies participated. Out of that 147 companies, there are 4 stages of selection. The first stage is document verifications. In that you should be having a minority certificate while applying. That is the criteria here. The second stage is further document verifications, like whether your company is a private limited company or public limited company or partnership firm, and other categories, other documents will be verified. Third round is the first stage of pitching, or it is called semi-final. Those who are the winner of the semi-finals will be going for the final. ಈ ವರ್ಷದ ನಿಂಗಲ್ಲಿ ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ಲ ಸ್ಟ್ಯಾಟಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಕೊಡ್ಕೊಂಡ ಹಿಂಗೆ 147 people are applied. Out of that 45 people went to final. Out of that 43 people, so they have given a presentation. That means final ga poyanga presentation hakenga matra anga competitions ullare illenga drop out pole. Out of 43, 32 people who have scored more than 60% marks. It is on the basis of the various categories, various criteria. In this startup evaluations no influence will be nadakalla. ಇದಕ್ಕೆ ಏದವರು ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆರೋದಮ್ ಇಂಟರ್ಫಿಯರೆನ್ಸ್ ಸಿಕ್ಕಲ್ಲ. So the jury will be selecting these people, and after selecting this jury, that whoever is the winners, for them funding will be the jury will decide.